ס'האלט מיט דף ג' עמוד ב', חטאת העוף שדמה שהזה דמה למטה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ירושלים עיר הקודש. חטאת העוף שהזה דמה למטה. so אונז האבן געלערנט די מהלך פון רבי אין די סתירה פון רבי שמעון, די מהלך אין די שיטה פון רבי שמעון, אז ווען מעשיו מוכיחים, ווען ס'איז דא א פאקט קען נישט קיין מחשבה קומען און זאגן ס'איז פסול. אויב אזוי, אויב מ'ברענגט א מנחת מחבת אדער א מנחת מרחשת וואס איז קלאר און בולט, it's obvious, וועלכע סארט קרבן דאס איז, און נישט קיין חילוק אויב ער האט געזאגט ער טוט עס לשם א צווייטע flavor, א צווייטע סארט קרבן מנחה. ווען איז עס יא א פראבלעם? ביי זבחים, ביי א בהמה, ווען ער שעכט א עולה לשם שלמים, וואס דעמאלס איז נישט קלאר וועלכע סארט קרבן ס'איז, דעמאלס וועט עס זיין פסול. זאגט די גמרא חטאת העוף, די קרבן חטאת העוף שהזה דמה למטה, וואס ער האט געשפריצט די בלוט on די lower level, לשם עולת העוף, תרצה איז לכאורה זאל עס ווערן accepted אלס א קרבן לויט ר' שמעון, פארוואס? דמעשיה מוכיחין עליה דחטאת עוף היא, די פאקט אז מען האט עס געשפריצט on די lower level proves אז מען האט אז ס'איז א חטאת העוף, דאי עולת העוף היא, ווייל אויב ס'וועט זיין א עולת העוף, למעלה הוה עביד לה וואלט מען עס געטון on די upper level, ומיציא הדם הוה עביד ליה, מען וואלט אויסגעקוועטשט די בלוט נישט געשפריצט די בלוט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, הכי נמי, אמת, לויט ר' שמעון, אזוי וועט טאקע זיין די דין אפילו ביי א חטאת העוף, נישט נאר ביי א מנחה, נאר א חטאת העוף וועט זיין כשר לגמרי, אזוי ווי ר' שמעון האט מתיר געווען א מנחת מחבת וואס מען האט געטון לשם מנחת מרחשת, ווייל מעשיה מוכיחין עליה, די זעלבע זאך וועט זיין ביי א פייגל. וואס ר' שמעון איז מודה אז מחשבה שלא לשמה וועט העלפן צו פוגם זיין די קרבן, דאס איז דווקא ביי א בהמה, אבער א פייגל וואלט be אין די category צוזאמען מיט א קרבן מנחה. Now, די ברייתא וואס אונז האבן געברענגט אויבן, וואס דארט צוטיילט ר' שמעון צווישן מנחות וואס מ'האט געמאכט מציצה שלא לשמן, ווי שאין המנחות דומות לזבחים קאמר, ער האט געזאגט דווקא לזבחים, א קרבן פון א בהמה, דעמאלס איז נישט די מנחות דומה ולא לעופות, און באמת, די מנחות זענען דומה צו עופות, די נישט זיין ענליך איז דווקא ביי א בהמה, נישט צו פייגלעך, און אויך ביי פייגלעך גייט ר' שמעון מתיר זיין, און ביי א פאל ווען די חטאת העוף מ'האט געשפריצט די בלוט למטה לשם עולת העוף וועט עס טאקע זיין כשר, it wouldn't be a problem. אבער לגבי זבחים זעהן מיר פון רבי שמעון אז אלעמאל וועט ארבעטן א מחשבה שלא לשמה צו קענען קאליע מאכן און פוגם זיין די קרבן. פרעגט די גמרא, אפילו ביי א בהמה, קדשי קדשים ששחטן בצפון, א קרבן קדש, א קדשי קדשים וואס מען האט געשחטן אין צפון זייט פון די עזרה, לשם קדשים קלים, מיט אינזין האבן לשם קדשים קלים, לרצה, זאל עס מרצה זיין. פארוואס? ווייל מעשיהן מוכיחין עליהן דקדשי קדשים נינהו, די מעשים איז proves אז עס זענען קדשי קדשים, די פאקט אז דו האסט עס געשחטן אין צפון זייט פון די עזרה, proves אז ס'איז קדשי קדשים, ווייל דאי קדשים קלים, אויב ס'וואלט געווען קדשים קלים, דאמאלס בדרום הוה עביד להו, און די פאקט אז מ'האט עס געשחט'ן אין צפון should be proof אז ס'איז קדשי קדשים. זאגט די גמרא, אימור דאמר רחמנא, ווען האט די תורה געזאגט אז מ'זאל שעכטן קדשים קלים אין דרום זייט, מיינט נישט מ'מוז עס שעכטן אין דרום זייט, אף בדרום, אבער דווקא בדרום ולא בצפון מי אמר, דאס האט מען זיכער קיינמאל נישט געזאגט. דתנן, ווייל אונז האבן געלערנט לגבי קדשים קלים אין מסכת זבחים, שחיטתן בכל מקום בעזרה, ס'מוז נישט זיין דווקא אויף א זייט, קענסט עס שעכטן ווי דו ווילסט קענסטו עס שעכטן, און היות מ'קען שעכטן קדשים קלים אין צפון זייט פון די עזרה, אויב אזוי איז שוין נישט קיין proof די פאקט אז עס איז געשאכטן אין צפון זייט אז ס'איז נישט קדשים קלים, you have the option. למשל, ווען ס'דא א קולא ביי א certain זאך, מיינט דו קענסט מיקל זיין, ס'מיינט נישט אז דו מוזט מיקל זיין ווייל ס'איז דא א קולא. לאמיר אנכאפן פאר א משל, מצוות מצה די ערשטע נאכט פון פסח, so די ערשטע נאכט פון פסח מוז מען עס טאקע באקן לשמה. אבער די מצות פון די rest פון פסח, ווילאנג ס'איז נישט קיין חמץ, איז עס כשר, מען מעג עס אפילו עסן במשך די אנדערע טעג פון פסח. אין די גמרא שטייט א גרעסערע חידוש, אפילו קויפן טייג, ready made טייג פון א גוי, wouldn't be a issue. פארוואס? בזמנים ההם האט מען געקענט זען אויף א טייג אויב ס'איז חמץ אדער נישט, ממילא האט מען געקענט קויפן טייג פון א גוי, עס אריינלייגן אין אויוון און באקן מצות, נישט קיין פראבלעם. היינטיגע צייטן obviously גייט מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, פארוואס? ווייל אונז ווייסט מען נישט אזוי גוט, אונז זעמיר נישט בקי אין די שיעורים ווען ס'איז חמץ אדער נישט. אבער ס'דא א ענין פון מצות פשיטות וואס ביז נישט ביז פאר די מלחמה מסתמא איז מען געווען busy דערמיט, אז ס'איז געווען סאך ביליגער, מ'האט עס נישט געבאקן לשמן, ס'איז נישט געווען שמירה משעת קצירה, was a much lower level כשר'ע מצה. אבער מ'האט עס געגעסן אלע אנדערע טעג פסח חוץ פון די סדרים אליינס. אבער דאס מיינט נישט אז okay מ'איז מיקל מיט די מצות, okay מ'טאר נישט עסן קיין מצות מהודרות upper level מצות משך כל ימי החג? זיכער נישט, מען מעג עס עסן, מען מעג אויך עסן די ביליגע, מען מוז נישט נאר עסן די טייערע. אזוי ווי אונז פירן מיר זיך היינט, מען עסט מיט אלע חומרות אלע טעג פון פסח, מען מעג, און אזוי טוט מען טאקע, אבער אמאליגע צייטן מען האט נישט געקענט האט מען געקענט מיקל זיין, so די זעלבע זאך דא, ס'מעג שעכטן קדשים קלים אין דרום זייט, אבער אויב ער וויל עס שעכטן צפון, געזונטהייט, why not, געזונטהייט, it's not a problem. און באמת איז מסתבר זאגט רבי דוד שמואל נאך מער, אז רוב קדשים קלים האט מען טאקע געשאכטן אין צפון זייט, פארוואס? דארט איז געווען צוגעגרייטע טישן צו שניידן די פלייש, די טבעות אראפצוהאלטן די בהמות, די פלאץ ווי מען האט געסקינט די הפשט ונתיח, חוץ חוץ אויב ס'איז געווען זייער busy דאמאלס איז מען געגאנגען צו דרום זייט, but די official territory, די official location ווי מען האט עס געטון איז געווען דארטן אין צפון זייט. פרעגט די גמרא, קדשים קלים ששחטן בדרום, קדשים קלים וואס מען האט געשחטן אין דרום זייט פון די עזרה לשם קדשי קדשים, מיט א כוונה כאילו עס איז קדשי קדשים די רצון זאל עס ווערן accepted ווייל מעשיהן מוכיחין עליהן דקדשים קלים נינהו. פארוואס? ווייל אי קדשי קדשים בצפון הוה עביד להו וואלט מען עס דאך געטון אין צפון זייט. אמרו האבן די חכמים געזאגט, אמת, די מענטשן וואס גייען דאס זען די שחיטה גייען זאגן באמת קדשי קדשים נינהו, really איז עס קדשי קדשים, so there's no proof אז ס'קדשים קלים. ומעבר הוא דעבד ושחט להו בדרום, really איז קדשי קדשים, ס'באלאנגט נישט אויף די אנדערע פלאץ, ער האט עובר געווען און ער האט געשחט'ן אין דרום זייט, ער האט געטון א עבירה און געשחט'ן די קדשי קדשים אין דרום זייט, so דער וואס שעכט קדשים קלים אין דרום זייט לשם קדשי קדשים איז ער זיכער עובר א איסור, but מ'קען נישט זעהן פון זיין action וועלכע איסור ער איז עובר, ווייל מ'קען עס צוטיילן און זאגן א סברה אהין א סברה אהער. ס'איז מעגליך אז ס'איז קדשים קלים, אויב אזוי איז ער עובר א איסור ווייל ער האט אינזין מחשבות שלא לשמה, און מצד שני איז מעגליך ס'איז קדשי קדשים אזוי ווי ער האט געזאגט, נאר ער איז עובר איסור מיט דעם וואס ער האט עס געשחט'ן אין דרום זייט. אויב אזוי וואס גייט אונז מכריח זיין צו זאגן אז די עבירה איז וועגן ער האט געשחט'ן שלא לשמה? קען זיין די עבירה איז ער האט געשחט'ן קדשי קדשים דרום זייט, אויב אזוי דאס no proof פון זיין action אז די שחיטה אין דרום זייט איז וועגן ס'שלא לשמה אז ס'זאל זיין שקר ממילא ווייסט מען נישט וואס צו טון, אויב אזוי דאס no proof פון דעם וואס ער שעכט די קרבן אין דרום זייט אז ס'איז נישט קיין קדשי קדשים. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז מ'קען תולה זיין די שינוי מקום פון די שחיטה ביי א עבירה פון די שוחט, ביי א פאל ווען די כהן האט געמאכט די קמיצה מחבת לשם מרחשת, ער האט אינזין ער נעמט עס לכתחילה פאר א שם מנחת מחבת, און האט אינזין לשם מרחשת, נמי זאל מען אויך זאגן האי דקא קמיץ לה, די reason פארוואס ער האט געמאכט די קמיצה למרחשת, אמר ווייל ער זאגט מענטשן וואס גייען זען וואס ער טוט גייען זאגן האי במרחשת נדר, really האט ער געמאכט די מענטש וואס ברענגט די מנחה אמת'דיג האט ער געמאכט די נדר צו ברענגען א מנחה פון א מרחשת. והא דמייתי לה במחבת, די reason פארוואס ער ברענגט עס אין א מחבת, דאס איז נישט קיין ראיה אז ס'איז really א מנחת מחבת, ווייל really די מרחשת היא, ומעבר הוא דעבד נאר איז עובר און ער טוט נישט די ריכטיגע זאך ואתיא במחבת ער ברענגט עס אין די wrong כלי, קומט אויס אויב אזוי אז די קומץ פון א מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת איז נישט קיין proof אז איז נישט מעשהו מוכיחות עליה אז ס'איז א מחבת, פארוואס האט ר' שמעון געזאגט די מחבת איז די מחשבות שקר היא זי און די מנחה גייט זיין כשר? זאגט די גמרא ווייל התם כי נמי במרחשת נדר אפילו אויב בשעת די נדר האט ער אינזין געהאט אז ער גייט עס טון פאר מרחשת כי מייתי לה במחבת but די second ער לייגט עס אריין אין א מחבת און ער טוט די עבודה מיט א מחבת, מחבת הויא, automatically it converts and becomes a מחבת. אז אזוי ווי די וועלט זאגט אז if it sounds like a duck, it walks like a duck, and it quacks like a duck, it's probably a duck. היות ער האט עס אריינגעלייגט אין א מחבת, it literally converts און ס'ווערט טאקע א מחבת. כדתנן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די גמרא דף קב עמוד ב', האומר הרי עלי במחבת, איינער זאגט איך גיי ברענגען א מנחה וואס איז געמאכט אין א מחבת, והביא במרחשת און למעשה האט עס געברענגט אין א מרחשת, אדער פארקערט, ער זאגט ער גייט ברענגען במרחשת והביא במחבת, מה שהביא הביא, ער האט עס געברענגט די מנחה איז כשר, אבער וידי נדרו לא יצא, so מ'קען ווייטער טון די עבודה, אבער ער האט נישט יוצא געווען זיין חוב. קומט אויס דער וואס ברענגט א מנחה וואס איז געמאכט אין א מחבת, איז די דין אזוי ווי האט די דין פון א אזוי ווי א מנחה וואס איז געקומען פון א מחבת, אפילו אויב די האט געמאכט א נדר צו ברענגען במרחשת, אויב אזוי ביי א פאל ווען די כהן האט געמאכט די קמיצה מיט א מנחת מחבת לשם מרחשת, זיכער איז מעשהו מוכיחין עליה אז ס'איז א מנחת מחבת, און די מחשבה פון די כהן לשם מרחשת גייט זיין שקר, און פארדעם האט רבי שמעון געזאגט אז דער וואס מאכט קמיצה פון א מנחת מחבת לשם מרחשת גייט די מנחה זיין כשר לגמרי. מה שאין כן ווען ער שעכט א עולה אין דרום זייט לשם שלמים שלא לשמה, האט זיך גארנישט געטשעינדזשט ס'זאל זיין א שלמים דורך דעם, even though ער האט עובר געווען און געשאכטן אין דרום זייט, און פארדעם קען מען נישט זאגן מעשיו מוכיחין וועלכע קרבן דאס גייט זיין. פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין דער מענטש וואס ברענגט די קרבן מנחה איז געווען סולת ער האט געהאט די מעהל ליגן אויפן טיש ער האט א פעקל מעהל אויפן טיש און אמר און ער זאגט די מעהל זי די סולת וואס וואס איך ברענג נעם איך אויף מיר צו ברענגען אלס א מרחשת, ביי די פאל איז די מנחה ווערט נישט קיין מנחת מחבת אפילו אויב ער גייט עס שפעטער צוגרייטן אין א מחבת, אין other words ער האט געזאגט דאס גייט זיין א מרחשת, יו קענט דזשאסט טשעינדזש איט, כדתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט דארט אין א משנה, אויב ער האט געזאגט זו להביא במחבת, ער האט געזאגט אויף די מעהל, די מעהל גיי איך ברענגען פאר א מחבת, והביא במרחשת און עס אריינגעלייגט אין א מרחשת, אדער פארקערט, ער האט געזאגט די מעהל זאל זיין במרחשת. והביא במחבת הרי זו פסולה איז עס פסול. אויב אזוי איז שוין נישטא קיין proof, ס'איז נאך אלץ נישטא קיין proof פון וואס די כהן האט געמאכט די קמיצה מיט א מנחת מחבת לשם מרחשת אז ס'איז א מחשבה פון שקר, ווייל ס'איז מעגליך די בעל הבית האט געמאכט די נדר פאר די סולת אזוי ווי א מנחת מרחשת, אזוי ווי די מחשבה פון די כהן. איי ער ברענגט עס אין א מחבת? קען זיין ער האט עובר געווען א עבירה. און אויף די פאל ווען ער זאגט זו במרחשת איז די דין א מנחה אזוי ווי א דין פון א מנחת מרחשת אפילו אויב ער ברענגט עס אין א מחבת. אויב אזוי איז ווייטער נישטא קיין proof פון דעם אז די מנחה איז געמאכט געווארן אזוי ווי א מחבת, ווייל די מחשבה פון די כהן לשם מרחשת איז שקר. זאגט די גמרא, לרבנן הכי נמי, לויט די רבנן ביסטו טאקע גערעכט ס'איז טאקע נישטא קיין proof אז א מחשבה איז געווען שקר, אבער לר' שמעון וואס ער, אונז זעמיר יעצט busy אין די שיטה פון ר' שמעון, איז זיכער אז די מעשה פון די מנחה גייט prove ן אז דער שינוי וואס די כהן האט געטון דא איז געווען שקר, פארוואס? כיוון דאמר ר' שמעון, היות ר' שמעון האט געזאגט אין א ברייתא לגבי די ערשטע פסק פון די משנה, אף ידי נדרו יצא, נישט נאר אז מ'גייט ווייטער טון די עבודה, נאר ער איז יוצא זיין חוב, ער דארף שוין נישט ברענגען קיין צווייטע קרבן. די גמרא דף קב עמוד ב' ברענגט א ברייתא וואס רבי שמעון דינגט זיך דארטן אויף די ערשטע פסק פון די משנה און ער האלט, הרי עלי להביא מנחת מחבת, און ער ברענגט א מרחשת, נישט נאר די מנחה איז כשר, נאר ער האט יוצא געווען זיין חוב and he's done. אלמא כפיית דמנה ולא כלום היא. זעסט אז רבי שמעון האלט אז ס'נישטא קיין שום משמעות צו די סארט כלי וואס די נודר זאגט ווען ער מאכט די נדר צו ברענגען די קרבן מנחה און ער קען יוצא זיין any סארט מנחה אפילו ער האט פריער געזאגט א נאמען פון א כלי, it's not a problem. לא שנא אמר, נישט קיין חילוק אויב ער האט ערשט געזאגט זו, טאמער ער האט געזאגט סולת זו גייט זיין מרחשת, ולא שנא אמר עלי אז איך גיי ברענגען א מרחשת. ביי יעדע פאל אויב ער מאכט די סולת אין א מחבת איז עס considered א מנחת מחבת. קומט אויס לויט די שיטה פון רבי שמעון אליינס, די מעשה פון די מנחת מחבת גייט אלעמאל זיין proof אז דאס איז א מנחת מחבת און די מחשבה פון די כהן איז שקר ממילא איז עס כשר לויט רבי שמעון. אבער מה שאין כן ווען מ'רעדט נישט וועגן א מנחה נאר מ'רעדט וועגן קדשים קלים וואס די פלאץ ווי מ'שעכט עס איז אין דרום זייט לשם קדשי קדשים איז נישט קיין proof ס'איז שקר ווייל ס'איז מעגליך אז ס'איז קדשי קדשים און ער האט עובר געווען א עבירה מיט דעם וואס ער האט עס געשאכטן אין דרום זייט. קומט אויס, לויט ר' שמעון, ווען מ'האט מקריב געווען א מנחת מחבת, even though ער האט געמאכט א די נדר פון די בעל הבית איז געווען אז ס'גייט מיט א מרחשת, אדער דער כהן האט אינזין געהאט אז פאר מרחשת, היות די מעשה וואס מוכיחין אז במציאות איז עס א מחבת, האט ער יוצא געווען די חוב כמנחת מחבת. דער קרבן איז considered לויט די מציאות וואס ס'איז. לויט רבנן, קען זיין אז דער כלל וועט נישט ארבעטן, אבער שיטת ר' שמעון איז, האסט יוצא געווען completely. אין בארא פארק איז געווען ביז נישט לאנג צוריק, קען זיין ס'נאך אלץ אלט, כ'בין נישט זיכער, אויף Fifty First Street צווישן 14 און 15 איז געווען א ליטווישע בית מדרש געהייסן שערי אורה, די רב דארט האט געהייסן רב ברודי, ס'איז געווען אזוי I guess בערך 50 יאר צוריק איז געווען א דאקטער א גרויסע מומחה א ENT specialist געהייסן דאקטער גאלדסטין, האט דער דאקטער דערציילט צו רב ברודי אז אמאל פאר די הייליגע טעג איז אנגעקומען א איד צו אים און ער האט זיך בודק געווען ער האט געהאט אביסל האלז ווייטאג, און אביסל אויער ווייטאג, ער האט אים גוט בודק געווען, און ער האט געטראפן רחמנא לצלן אז ער האט א ביטערע מחלה אין די אויער. ער האט אים נישט געוואלט צושטערן אזוי מיט די ביטערע נייעס אזוי פאר די הייליגע טעג, האט ער אים געזאגט, איך זע עפעס, איך בין נישט זיכער וואס ס'איז, קום צוריק נאך די הייליגע טעג, מ'וועט מאכן מער testing, מ'וועט זען דעמאלס. דער דאקטער האט באמערקט דער איד איז א סאטמארער איד, האט אראפגעשריבן די נאמען פון די פון די patient, און אזוי ווי די איד איז ארויסגעגאנגען האט ער פארמאכט די אפיס און איז אריבערגעפארן צום סאטמאר רב זכרונו לברכה קיין וויליאמסבורג און צו מזכיר זיין די איד, ער איז אנגעקומען צו די סאטמאר רב, זאגט אים די סאטמאר רב, אה, נאך א מזל ביסט געקומען, ווייל די סאטמאר רב אליינס האט געהאט אויער ווייטאג, און זאגט ער איך בעט דיך טו מיר א טובה זיי בודק די סאטמאר רב'ס אויער, אזוי האט ער געטון, זאגט אים די סאטמאר רב, איך ווייס אבער דו ביסט נישט געקומען פאר מיר, האסט דאך נישט געוואוסט אז איך דארף דיך האבן, איז זאג מיר פארוואס ביסט געקומען, האט ער דערציילט אז ס'געווען דא א היימישע איד, איך האב געזען ער איז א סאטמארער, איך האב געזען ער איז קראנק, איך זע ער איז א חולה מסוכן, און איך פיל אז איך קען אים נישט זאגן זיין מצב, איך האב נישט די הארץ אים צו זאגן זיין מצב. האט דער סאטמאר רב אנגעהויבן געבן א עצה אפשר זאג אים אזוי, זאג אים אזוי, זאג נע, whatever ער האט געזאגט האט דער דאקטער געזאגט נע ס'איז נישט קיין גוטע עצה פאר די סיבה, פאר יענע סיבה, ער האט אפגעווארפן whatever דער סאטמאר רב האט געזאגט. זאגט דער סאטמאר רב איך זע whatever איך זאג איז נישט גוט, so זאג דו וואס די א צווייטע מהלך. זאגט דער דאקטער די איינציגסטע עצה וואס איז דא איז דער רבי זאל מתפלל זיין ער זאל זיין געזונט. על כל פנים ווען ער איז צוריק געקומען נאך די הייליגע טעג האט ער אים נאכאמאל געטשעקט און ער איז געווען completely clean ס'נישט געווען קיין זכר פון די מחלה. איז ער צוריק געגאנגען צום סאטמאר רב האט דער סאטמאר רב געפרעגט און וואס איז געווארן מיט דער איד? ער האט נישט געוואלט זאגן פאר סאטמאר רב אז דער רבי האט געמאכט א מופת, האט ער געזאגט ברוך השם איך האב נישט געדארפט איך האב אים גארנישט געדארפט זאגן ס'איז געווארן מסודר. אבער אונז האמיר דא א דוגמא פון. ועל ניסיך שבכל יום עמנו, דער איד האט בכלל נישט געוואוסט ער דארף האבן א ישועה, און וויפיל מאל גייט אדורך אין טאג וואס אונז כאפן נישט אז ס'איז געשען א נס און מ'דארף דאנקען און לויבן די אייבערשטער. so ס'איז א בחינה אביסל אזוי ווי ר' שמעון דא, ס'איז נישט משנה וואס ער זאגט און וואס ער האט אינזין, וואס וואס ער האט געמיינט, וואס ס'איז, די עיקר איז וואס געשענט, וואס איז וואס האט ער געטון און וואס איז טאקע די אמת. די גמרא גייט ווייטער פרעגן אויף ר' שמעון, א מחשבה וואס איז obvious אז ס'איז שקר גייט נישט קענען קאליע מאכן די קרבן. זאגט די גמרא אלא למעתה, לויט ר' שמעון, עולה ששחט לשם חטאת א קרבן עולה א בהמה וואס מ'האט געשחט'ן לשם חטאת תרצה זאל ארבעטן מ'זאל האבן א כפרה, פארוואס? דהאי זכר, די קרבן עולה ווייסט מען איז א זכר, והאי נקבה, א קרבן חטאת איז אלעמאל א נקבה, א חטאת וואס א רעגולער private citizen, א חטאת יחיד, איז אדער א כבשה אדער א שעירה, דאס איז א נקבה, א עולה איז א זכר מן הבקר או מן הצאן, אויב אזוי ווען ער שעכט א עולה לשם חטאת איז קלאר פאר יעדער איינער אז זיין מחשבה איז שקר, אויב אזוי לויט ר' שמעון זאל די מחשבה נישט קענען קאליע מאכן די קרבן, פארוואס האט ר' שמעון געזאגט דווקא ביי א מנחה איז מעשהו מוכיחין עליה, ביי זבחים איז אנדערש ס'איז נישט אזוי קלאר, לכאורה דא וואלט עס יא געדארפט ארבעטן, זאגט די גמרא since it's not across the board, כיוון דאיכא שעיר של נשיא, די שעיר פון די נשיא די זכרי וואס דארט איז ער יא א זכר, לא ידיע איז נישט אזוי obvious אז ער זאגט שקר, דער נשיא דער מלך ישראל וואס האט געטון א עבירה וואס מען דארף ברענגען א קרבן חטאת ברענגט א שעיר א זכר, אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז די פאקט אז ס'איז א קרבן זכר אז ס'איז נישט קיין חטאת ווייל ס'מעגליך דער קרבן וואס דער כהן שעכט איז פאר די נשיא, אויב אזוי איז עס יא א חטאת. יעצט, אמר לשם חטאת יחיד, אויב האט ער בפירוש געזאגט ס'איז נישט פון די נשיא נאר ס'איז פאר א private citizen מאי איכא למימר, לכאורה דער חטאת יחיד קומט נאר פון נקבות, איז דא proof אז זיין מחשבה איז געווען שקר? ותו, חטאת יחיד ששחטו לשם עולה, די חטאת יחיד וואס מ'האט געשחט'ן לשם עולה, תרצה זאל ארבעטן, פארוואס? דחטאת נקבה ועולה זכר, אויב אזוי ביי א פאל ווען ער ברענגט א נקבה פאר א חטאת עס געשחט'ן לשם עולה איז קלאר אז א מחשבה איז שקר, זאגט די גמרא, די נקבות, די סימני נקבות אדער זכרות, מכסיא באליה, ווען מ'רעדט וועגן א שעפעלע, א שאף, א כבש, איז עס צוגעדעקט מיט די וויידל, און ממילא איז נישט אזוי קלאר טאמער ס'איז א זכר אדער נקבה איז עס נישט אזוי obvious. די גמרא אין שבת דף ע"ז עמוד ב' זאגט, פארוואס טאקע ביי צאן איז דא א וויידל וואס דעקט צו די private parts, מה שאין כן ביי א ציגעלע איז עס נישט אזוי צוגעדעקט. זאגט די גמרא, היות מענטשן נוצן די וואל פון שעפעלעך זיך צוצודעקן צו מאכן בגדים, צו מאכן דעקעס, דאכענעס, פאר דעם האבן זיי אויך די benefit אז זיי זענען צוגעדעקט, מה שאין כן די ציגעלעך וואס אונז דעקט מען זיך נישט צו מיט זיי, they don't have that benefit. זאגט די גמרא הא תינח היכא דאייתי כבשה, דאס פארשטיי איך זייער גוט ביי א פאל ווען ער האט געברענגט פאר די חטאת א נקבה, אבער אייתי שעירה אויב האט געברענגט א ציגעלע א נקבה וואס האט נישט קיין וויידל בכלל, מאי איכא למימר, לכאורה ס'איז זייער obvious, מ'קען דא זען אז די מחשבה פון די כהן לשם עולה איז pure שקר, אלא זאגט די גמרא בין זכרים לנקבות לאו אדעתייהו דאינשי. ס'איז נישט אזוי קלאר, א מענטש איז נישט אזוי busy טשעקן טאמער די בהמה איז א זכר אדער א נקבה, און ממילא it's not so much proof אז וואס די שוחט טוט וואס די כהן טוט עט זיין שקר. היות די שוחט זאגט ער האט געטון עס די עבודה לשם עולה גייען מענטשן אים גלייבן they're gonna accept what he said, זיי גייען נישט מדקדק זיין צו זען איז עס טאקע אזוי אדער נישט, און היות די מין פון די בהמה איז נישט אזוי obvious מיט אזא גרינגע בליק איז נישט קיין proof אז דער שינוי וואס ער האט געזאגט איז געווען שקר. similar זעט מען ווען מען גייט כפרה שלאגן, דער קינד וואס שטייט דארטן אדער דער גוי וואס געט די chickens, מען פרעגט אים what do you need male or female, זכר נקבה, ער געט דיך whatever דו דארפסט און אונז גלייבן אים, קיינער טשעקט נישט צו ס'איז א זכר אדער נקבה, נאר מען accept וואס ער זאגט. טאמער גייסטו זאגן אויך דארף האבן א נקבה, יא ס'איז א נקבה, everything is custom made to order. די זעלבע זאך דא, ס'איז נישט אזוי obvious וואס ס'איז און ממילא קען מען זיך נישט פאר, איז נישט obvious אז ס'איז געווען שקר. פרעגט די גמרא פסח ששחטו לשם אשם לרצה, א קרבן פסח וואס מען האט געשחט'ן לשם אשם זאל עס יא ארבעטן, דהאי ווייל די קרבן פסח בן שנה דארף זיין איין יאר אלט, והאי די אשם איז בן שתיים צוויי יאר, אונז האבן שוין געשמועסט אז ווען מען זאגט איין יאר אדער צוויי יאר מיינט עס נישט two years צוויי שלימות plus אדער איין יאר plus, דאס מיינט ביז די ערשטע יאר און ביז די צווייטע יאר. אבער על כל פנים since אזוי obvious גרויסע age differences זאל מען קענען זעהן טאמער ער זאגט ליגנט, זאגט די גמרא כיוון דאיכא אשם נזיר ואשם מצורע וואס זיי זענען א יאר אלט, לא פסיקא ליה איז נישט אזוי קלאר אז די וואס די מחשבה פון די שוחט אז ס'זאל זיין שקר. פרעגט די גמרא אמר אויב האט ער געזאגט בפירוש אז א שעכט די בהמה לשם אשם גזילות לשם אשם מעילות וואס דארט שטייט קלאר ס'דארף זיין צוויי יאר אלט, מאי איכא למימר וואס וועסטו דעמאלס זאגן? לכאורה ס'איז זייער obvious, ותו, אשם גזילות ואשם מעילות, ששחטן לשם פסח לרצה זאל עס יא מכפר זיין, די פסח בן שנה, די קרבן פסח איז נאר א יאר אלט, והני די סארט קרבנות, די איל איז בן שתי שנים דארף זיין צוויי יאר, אלא זאגט די גמרא בין בן שנה לבין בן שתי שנים, לאו אדעתייהו דאינשי, ס'איז נישט אזוי obvious צווישן א בהמה וואס איז א יאר אלט אדער צוויי יאר אלט, it's not so clear, פארוואס? דאיכא בן שנה דמיחזי כבן שתיים, אמאל איז דא א one year old בהמה וואס זעט אויס אזוי ווי ס'איז צוויי יאר אלט, ואיכא בן שתיים דמיחזי כבן שנה, אמאל איז דא א שוואכע דינע בהמה וואס אפילו ס'איז צוויי יאר אלט זעט עס אויס אזוי ווי איין יאר, it's not a such a obvious proof אז די מחשבה פון די שוחט איז געווען שקר. פרעגט די גמרא שעיר ששחטו לשם אשם, א שעיר וואס מ'האט געברענגט פאר א קרבן לשם אשם, לרצה זאל עס יא מכפר זיין, דהאי דער אשם וואס קומט פון די שעפעלעך האט צמר האט וואל, והאי און דער שעיר, שער, האט האט האר, ס'האט נישט קיין וואל, אויב אזוי it's very obvious די exchange. אמרי וועלן מענטשן זאגן דכרא אוכמא הוא, ס'איז אזא black sheep, in other words ס'איז נישט אזוי קלאר אז ס'איז א שעיר, ווייל ס'איז זייער מעגליך אז ס'איז א איל וואס מ'האט שוין אפגעשוירן זיין וואל און פארדעם האט ער נישט קיין skin. אינטערעסאנט, די גמרא אין שבת שטייט אז רוב עזים, די basic, די default color פון עזים איז שווארץ. און די גמרא פרעגט, פארוואס טאקע איז גייען די ציגעלעך אין front פון די line, און די כבשים גייען behind די ציגעלעך? זאגט די גמרא, סתם עזים איז שחורים, סתם ציגעלעך זענען שווארץ, און די כבשים זענען ווייס. וכבריאתו של עולם, אזוי ווי ווען מ'האט באשאפן די וועלט, ברישא חשוכא, קודם איז געווען טונקל, והדר נהורא, נאכדעם איז געווען געווארן לעכטיג, און ממילא קודם גייען די שווארצע, נאכדעם גייען די ווייסע, אזוי ווי די פסוק זאגט ויהי ערב, קודם איז געווען טונקל און נאכדעם איז געווען ויהי בוקר. אמאל ביי די לעצטע באווארף פאר רבי נפתלי איז געווען אויפן טיש, מען האט געסערווט רויטע טרויבן און ווייסע טרויבן, האט איינער זיך אנגערופן אויף וועלכע דארף מען מאכן א ברכה ערשט, האט ער געזאגט כבריאתו של עולם, ברישא חשוכא והדר נהורא, קודם אויף די טונקעלע, נאכדעם אויף די ווייסע, מען מאכט קודם די ברכה אויף די dark טרויבן. נאך א קשיא. עגל ופר ששחטן לשם פסח, ואשם לרצה. א עגל און א פר וואס מ'האט געשחטן לשם פסח אדער א אשם זאל יא זיין א גוטע כפרה, פארוואס? דעגל ופר בפסח ואשם ליכא, ס'איז נישטא קיין שום מעגליכקייט צו ברענגען א קעלבל אדער א פר פאר קרבן פסח פאר א אשם, א קרבן פסח קומט אלעמאל פון כבשים אדער פון ציגן, און א אשם קומט פון א כבש בן שנה אדער א איל וואס איז 2 יאר אלט, קומט אויס א מענטש וואס ברענגט א עגל אדער א פר פאר א קרבן ער האט עס געשחטן לשם פסח אדער לשם אשם, איז obviously אז זיין מחשבה איז נישט ריכטיג אז ס'איז שקר. זאגט די גמרא אין הכי נמי, ביסט גערעכט לויט ר' שמעון דער קרבן וועט טאקע זיין כשר completely, היות דאס proper proof אז די מחשבה פון די שוחט איז געווען שקר. ג עמוד ב'. ומאי. ומאי, וואס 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 מיינט רבי שמעון ווען ער זאגט אז אין המנחות דומות לזבחים, מיינט אז רוב זבחים, עס איז נישט across the board completely flawless, נאר רוב זבחים ארבעט די מחשבה פון שינוי צו קענען קאליע מאכן די קרבן, ווייל עס איז נישטא קיין proof אז א מחשבה איז שקר, אבער עס איז דא isolated געציילטע פעלער וואס אפילו ביי זבחים גייט עס, גייען זיי נישט ווערן נפגע ממחשבות פון שינוי השם, למשל ביי די פאל ווען ער האט געשחט'ן א עגל אדער א פר לשם פסח אדער לשם אשם, און מיט דעם האט די גמרא געענדיגט מסביר זיין די תירוץ פון רבה צו די סתירה צווישן ר' שמעון. יעצט די גמרא האט געברענגט און ס'האבן שוין דערמאנט א צווייטע תירוץ אין די ווערטער פון ר' שמעון לגבי קמיצת מנחה שלא לשמה. ס'רוב אמר לא קשיא ס'נישט קיין סתירה צווישן די צוויי ר' שמעון'ס. כאן ווען ר' שמעון האט מכשיר געווען די מנחה וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה רעדט זיך בקומץ מנחה לשם מנחה. ער האט אונז געמאכט קמיצה פון איין flavor פון א קרבן מנחה לשם מנחה פאר א צווייטע סארט קרבן מנחה, למשל ער האט געמאכט קמיצה פון מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. כאן די אנדערע ברייתא ווען רבי שמעון האט געזאגט אז ס'גייט קאליע מאכן די קרבן מנחה בקומץ מנחה לשם זבח, ער מאכט קמיצה און ער זאגט ס'זאל זיין כאילו ער טוט פאר א קרבן פון א בהמה, און די חילוק אויף דעם איז, מנחה לשם מנחה, פון איין flavor מנחה צו די צווייטע מנחה איז עס כשר לגמרי ווייל די תורה זאגט וזאת תורת המנחה, לערן איך ארויס תורה אחת לכל המנחות, they're all one big family, ווען די תורה זאגט די ווארט תורה מיינט it's a generalized term, ס'אינקלוד אלע סארט פרטים אלע סארט מנחה אלע זענען איין flavor, אבער מנחה לשם זבח ארבעט די מחשבה קאליע צו מאכן ווייל סשטייט וזאת תורת המנחה, אבער וזבח לא כתיב שטייט נישט וזאת תורת המנחה וזבח, סאו סשטייט נישט די ביי די זבח און ממילא היות די תורה האט נישט included אין איין גרויסע scope די מנחות מיט די זבחים איז considered צוויי different מינים און ממילא גייט ארבעטן מחשבה לשם זבח צו הייסן א שינוי השם. פרעגט די גמרא והא תנא, דער תנא פון דער ברייתא דאס הייסט רבי שמעון ווען ער האט מסביר געווען די reason פארוואס אז א מנחה גייט נישט ווערן פסול ביי א שינוי השם מפני שמעשיה מוכיחין עליה קאמר, ער האט געזאגט מפני שמעשיה מוכיחין עליה, it's so obvious, און לויט דער טעם דארף מען מכשיר זיין די מנחה לויט רבי שמעון אפילו ווען ער האט עס געטון לשם זבח ווייל מעשיה מוכיחין אז ס'איז א מנחה און נישט קיין קרבן זבח. זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט רבי שמעון צו זאגן, אף על גב דמחשבה דלא מינכרא היא, even though ס'די טשעינדזש די שינוי, די מחשבה פון טשעינדזש פון די מנחה איז נישט אזוי obvious אז ס'איז אמת, און אדרבה, ס'זעהט אויס ס'איז obvious אז ס'א מחשבת שקר וספסל וואלט מען עס געדארפט פסל'ן, מיט דעם אלעם ביי א קרבן מנחה גייט עס זיין כשר, פארוואס? ווייל די תורה זאגט וזאת תורת המנחה, תורה אחת לכל המנחות, איין תורה פאר אלע מנחות. איי וואס האט רבי שמעון ווייטער געזאגט אבל זבחים אינו כן שחיטה אחת לכולן וכו', מיינט ער צו זאגן אף על גב דשחיטה אחת לכולן, even though עס איז נישטא קיין proof אז די מחשבה איז געווען שקר, וואלט מען געדארפט זאגן אז ס'זאל נישט קענען קאליע מאכן די קרבן, מיט דעם אלעם איז די קרבן פסול, פארוואס? מיט שינוי השם, ווייל וזאת תורת המנחה וזבח לא כתיב שטייט נאר וזאת תורת המנחה, ס'שטייט נישט וזבח, אין other words, ממש פארקערט ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, אנהייב האבן מיר געלערנט ווען די מציאות איז מוכיח, ס'ברענגט proof פארקערט פון וואס ער האט געזאגט, גייט מיך נישט אן וואס ער זאגט, ס'בלייבט כשר. יעצט ווערט עס גע change ט literally פארקערט, ווען די מציאות ווייזט להיפך פון וואס ער האט געזאגט איז די שקר בולט אזוי שטארק איז עס סאך ערגער, ס'וואלט געדארפט זיין מער פסול, אבער עם כל זאת זאגט ר' שמעון, ביי מנחה שטייט תורת המנחה ס'איז כשר even though מסברה וואלט מען געזאגט אנדערש, even though ער קען change ן זיין נאמען פון מנחה צו א צווייטע מנחה, פארוואס? ווייל שטייט תורת המנחה it's one big טשולענט, מה שאין כן ביי זבחים וואס נישטא די חסרון פון שקר בולט אזוי שטארק, אבער היות די תורה האט נישט געזאגט תורה אחת לכל הזבחים, אויב ער האט עס געטון שלא לשמו עט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא, אלא מעתה, היות רבי שמעון דרש'נט פון וזאת תורת המנחה אז אלע מנחות זענען considered אזוי ווי איין מין, זאל מען זאגן די זעלבע זאך ביי א קרבן חטאת, ווייל חטאת שטייט אויך אין די פרשה וואס רעדט וועגן די כפרה פאר עסן חלב, ווען חטאת חלב, ווען ער ברענגט אויף דעם א קרבן חטאת, ששחטו לשם חטאת דם, ער change ט עס און ער זאגט אז עס זאל האבן די כפרה ווייל ער האט געגעסן בלוט, אדער לשם חטאת עבודת כוכבים, אדער לשם חטאת נזיר. אדער לשם חטאת מצורע, תהא כשרה זאל זיין כשר, איז עס רצה, און ס'זאל האבן א full fledged כפרה און ער זאל יוצא זיין זיין חוב דערמיט, פארוואס? דאמר רחמנא, די תורה זאגט, זאת תורת החטאת, תורה אחת לכל החטאות, אזוי ווי האסט געזאגט ביי די מנחות, אלץ זענען קלאר ווייל ס'שטייט תורה, די זעלבע זאך זאל מען זאגן ביי די חטאת, אפילו האסט גע change ט די מחשבה צו א צווייטע סארט קרבן, זאל עס אויך זיין כשר. זאגט די גמרא לר' שמעון הכי נמי ביסט גערעכט, א חטאת וואס מ'האט געשחט'ן לשם א צווייטע סארט חטאת גייט עס טאקע זיין כשר און די בעל הבית האט טאקע יוצא געווען לויט ר' שמעון. לויט די רבנן וואס זיי דרש'ן נישט די זאת תורה אז צוצוגלייכן פארשידענע מינים פון איין סארט קרבן, הא אמר רבא, האט רבא געזאגט חטאת חלב ששחטו לשם חטאת דם אדער לשם חטאת עבודת כוכבים איז כשרה, אבער לשם חטאת נזיר אדער לשם חטאת מצורע פסולה גייט עס זיין פסול, דהני עולות נינהו, דער חטאת נזיר און דער חטאת מצורע איז considered מער אזוי ווי א עולה so דאס גייט נישט זיין included. So most of the time ביסטו גערעכט גייען אפילו די חכמים מודה זיין אז ס'גייט זיין גוט. דיע צוויי גייען נישט ווייל they're considered completely a different flavor. די גמרא איז נאר א צווייטע גירסא אין די ווערטער פון רבא. רב אחא בריה דרבא מתני ליה לכולהו האט געלערנט אין נאמען פון זיין טאטע לגבי די אלע פעלער וואס מ'האט דערמאנט לפסולה אז די חטאת גייט זיין פסול לויט די חכמים. די reason אויף דעם איז ווייל ושחט אותה לחטאת שטייט די ווארט אותה דרש'נט מען לשם אותו חטאת, ס'דארף זיין exactly יענע חטאת וואס האסט עס מקדיש געווען דערפאר, נישט זאלסט עס exchange ן פאר א צווייטע חטאת, און ממילא יעדע חטאת וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם א צווייטע סארט חטאת אפילו אויב ס'געווען חטאת חלב לשם חטאת דם עט עס זיין פסול, לויט ר' שמעון עט עס זיין כשר אפילו האסט גע change ט די סארט חטאת, מ'לערנט עס ארויס טאקע פון די זעלבע לימוד אזוי ווי ביי מנחות פון תורה אחת לכל החטאות. די דריטע תירוץ וואס די גמרא ברענגט מפרש צו זיין די סתירה פון ר' שמעון, לגבי א מנחה וואס מ'האט געמאכט די קמיצה שלא לשמה, רב אשי אמר לא קשיא איז נישט קיין סתירה, כאן ווען ר' שמעון האט מתיר געווען ווען מ'האט געמאכט די קמיצה שלא לשמה רעדט זיך בקומץ מחבת לשם מרחשת, ער האט נישט צוגעלייגט די ווארט לשם מנחת מרחשת, ער האט נישט געלייגט די ווארט מנחה, ממילא פאר דעם איז עס כשר. אבער כאן די אנדערע ברייתא וואו ר' שמעון זאגט אז עס האט קאליע געמאכט רעדט זיך בקומץ מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת, ער האט צוגעלייגט די ווארט מנחת, ממילא גייט עס פאסן. די גמרא איז מסביר, מחבת לשם מרחשת האט נישט גענוצט די ווארט מנחת, במנה קא מחשב, ער טראכט וועגן די סארט כלי וואס ער וויל נוצן, ער טראכט פון א טיש, ער טראכט פון א פענסטער, ס'איז גארנישט, די מחשבה במנה לא פסלה, און ער change ט פון די מחשבה פון וואס פון וואס פון א כלי, that's not a problem, אבער ווען ער זאגט מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת, במנחה דפסלה בה מחשבה קא מחשב, ער איז מחשב לשם מנחה וואס דארט גייט יא פסל'ן די מחשבה. פרעגט די גמרא והא תנא, די תנא פון די ברייתא, in other words רבי שמעון, ער איז מסביר די reason פארוואס א מנחה ווערט נישט פסול מיט א מחשבה פון שינוי השם, מפני שמעשיה מוכיחין עליה קאמר, ער זאגט אז די reason איז ווייל ס'דא א הוכחה פון די מעשה המנחה אז די מחשבה פון די שינוי איז שקר, אויב אזוי לויט די טעם וואלט מען אויך געדארפט מכשיר זיין ווען ער טוט די קמיצה לשם מנחת מרחשת היות מעשיה מוכיחין אז ס'איז א מנחת מחבת, ער טוט עס דאך אין די מחבת כלי, איז קלאר זיין מעשה, מעשיה מוכיחין עליה, וואס ס'איז, וואסערע סארט כלי ס'איז. זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט רבי שמעון צו זאגן, אף על גב דמחשבה דלא מינכרא, even though די מחשבה פון די change איז נישט obvious אז ס'איז אמת און נאך מער, פארקערט, ס'איז considered אזוי ווי מחשבת שקר, תיפסל וואלט עס געדארפט זיין צו פסל'ן וועגן דעם, אבער מיט דעם אלעם איז עס כשר, פארוואס? ווייל ער האט אינזין געהאט לשם כלי, און א מחשבה פון א כלי גייט נישט פסל'ן די קרבן. ומאי, וואס מיינט רבי שמעון ווען ער זאגט אבל בזבחים אינו כן, דשחיטה שחיטה אחת לכולן? אף על גב דשחיטה אחת לכולן מיינט אזוי צו זאגן, even though ס'דא איין סארט שחיטה, מ'נוצט די מעסער די זעלבע וועג ביי אלע קרבנות, און אויך איז זריקה אחת לכולן, מ'שפריצט די בלוט פון אלע קרבנות די זעלבע וועג, קבלה אחת לכולן, מ'איז מקבל די בלוט פון יעדע קרבן די זעלבע וועג, מיט דעם אלעם ווערט די קרבן קאליע ווען דו change סט האסט א מחשבה פון שינוי השם, ווייל בזביחה דפסלה ביה מחשבה קא מחשב למעשה ער טראכט וועגן א זבח, וואס ביי א זבח גייט א מחשבה פון א change קענען פסל'ען די קרבן. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, לויט די פשט אין ר' שמעון, ביי א פאל ווען מ'האט געמאכט קמיצה פון א מנחה חריבה משום בלילה ווען מ'טשעינדזשט די פון א חריבה סארט מנחה צו א בלילה סארט מנחה, אמאי אמר רבי שמעון אז די מנחה איז כשר, ביי די פאל האט ער נישט דערמאנט קיין שום כלי, מ'רעדט וועגן אן קיין שום כלי whatsoever, ער זאגט א מנחה בלילה, א מנחה חריבה, זאל עס זיין, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין כשר, ס'איז זיכער אז א מחשבה געווען לשם מנחת בלילה בשמן, היות ער האט נישט דערמאנט די נאמען פון די כלי איז עס א רעגולער שינוי קודש, אזוי ווי ביי בהמה איז פסול וואלט עס דא אויך געדארפט זיין פסול, אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו רב אחא, דא אויך היות ער האט נישט געזאגט לשם מנחה בלילה אלא לשם בלילה איז נישט considered שינוי השם, ווייל דער לשון קען איך זאגן לשם בילה בעלמא, ער וויל סתם מישן זאכן, נישט וועגן א מנחה בלילה בשמן, ס'איז נישט proof אז ער האט געמיינט א מנחה בלילה בשמן, אין other words נישט די עיקר דגוש איז האט ער געזאגט די ווארט פון א כלי אדער האט נישט געזאגט די ווארט פון די כלי, די עיקר איז אויב איך קען מפרש זיין זיינע ווערטער אויף א צווייטע אופן, און ממילא אז ס'זאל נישט הייסן קיין שינוי קודש. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז ווילאנג ער האט נישט דערמאנט בפירוש די ווארט מנחה גיי איך נישט זאגן אונז אז ער האט נישט אינזין געהאט פאר א צווייטע סארט קרבן מנחה, ווען ער שעכט א קרבן עולה לשם שלמים, ער נעמט א בהמה ער שעכט עס לשם שלמים, נמי זאל מען אויך זאגן ס'איז נישט קיין מחשבה פון שינוי השם ווייל איך קען זאגן ער האט געמיינט צו זאגן ער שעכט די עולה לשם שלמים בעלמא, צו מאכן שלום מיט די אייבערשטער, ער וויל זיך לעבן גוט מיט די אייבערשטער, פארוואס זאגט רבי שמעון אז לגבי זבחים איז ער מודה אז א change פון שינוי השם גייט אלעמאל קאליע מאכן די קרבן, איך קען עס אויכעט פארטייטשן, I'm gonna put his words into action און זאגן ער האט נישט געמיינט exactly וויאזוי ס' sound, ער האט געמיינט עפעס אנדערש, ער האט געמיינט צו מאכן שלום מיט די אייבערשטער. זאגט די גמרא, הכא השתא what are you comparing? התם דארטן זבח גופא איקרי שלמים, מ'זעט די קרבן אליינס, די שעכטן אליינס איז דא א קרבן וואס הייסט א שלמים, דכתיב שטייט אין פסוק המקריב את דם השלמים, די קרבן הייסט א שלמים, און אזוי אויך הזורק את דם השלמים, שטייט נישט קרבן השלמים, די קרבן איז known as שלמים alone אפילו אן די ווארט קרבן. פארדעם ווען ער זאגט אין די מחשבה פון שינוי זאגט ער א לשון פון שלמים האט ער זיכער געמיינט א קרבן שלמים. אבער הכא מנחה גופא מי איקרי, בלילה איז דען א מנחה אליינס זאל הייסן א בלילה, וכל מנחה בלילה ושמן כתיב, בלילה ושמן איקרי, בלילה סתמא לא איקרי, מען זעט נישט נערגעץ מען זאל עס רופן בלילה סתם אזוי ווי ביי א שלמים, און ממילא די זעלבע זאך ביי מחבת און מרחשת, אלעמאל שטייט די ווארט מנחת מחבת און מנחת מרחשת, און ממילא אויב ער האט געזאגט סתם לשם מחבת אדער לשם מרחשת, הייסט עס נישט קיין שינוי קודש, ס'איז אזוי ווי א מחשבה בעלמא, סתם א מחשבה אן קיין שום יוצא פועל אן קיין שום עפעקט. מען דערציילט אז איינער איז אנגעקומען אמאל צו די שפת אמת, און ער האט זיך אפגערעדט אז יעדע מאל וואס ער שטעלט זיך אוועק דאווענען, קומט אלעמאל אן שלעכטע מחשבות, ס'איז געווען פאר די הייליגע טעג, און ס'האט אים מורא'דיג געשטערט. האט דער שפת אמת אים געזאגט, אה, ס'איז נישט אזוי שלעכט, אבער נישט געפערליך, איין זאך וויל איך דיר בעטן, טראכט נישט פון עפרון, עפרון זאלסטו נישט דערמאנען אין דיינע מחשבות. ס'איז געווען פאר ראש השנה, פארשטייט זיך, ער האט זיך געשטעלט דאווענען, און ער איז געווען אויס מענטש. פארוואס? ער האט נישט אויפגעהערט צו רעדן פון עפרון, ער האט נישט אויפגעהערט טראכטן פון עפרון, ביי שחרית האט ער געטראכט פון עפרון, ביי מוסף האט ער געטראכט פון עפרון, ביי מנחה האט ער געטראכט פון עפרון, בפסוקי דזמרה עפרון, בשמונה עשרה עפרון. ער איז אריינגעקומען צום שפת אמת נאך יום טוב, ער איז געווען אויס מענטש, און ער זאגט אים, איך האב נישט אויפגעהערט צו טראכטן פון עפרון. זאגט אים שפת אמת, האסט נאר געטראכט פון עפרון? You're pretty good, ס'איז זייער פיין, ווילאנג האסט נאר געטראכט פון עפרון האב איך נישט קיין פראבלעם, דאס איז נישט די פראבלעם. די זעלבע זאך דא, די מחשבה פון א מחבת איז נישט considered anything. די חכמה פון די איז געווען אז די, מען זאגט פאר א מענטש טראכט נישט פון א certain זאך, די reverse psychology גייט מאכן ער זאל דווקא יא טראכטן וועגן דעם, ממילא האט ער נישט געטראכט פון קיין אנדערע שלעכטע זאכן. So די גמרא האט געהאט דא דריי תירוצים צו פארענטפערן די סתירה פון ר' שמעון. די גמרא גייט יעצט זאגן פארוואס האט יעדער איינער נישט געוואלט זאגן אזוי ווי די צווייטע. זאגט די גמרא כולהו כרבה לא אמרי, רבא און רב אשי האבן נישט געוואלט זאגן אזוי ווי די תירוץ פון רבה אז די חילוק צווישן מחשבה פון שינוי קודש צו מחשבות פון שינוי בעלים איז ווייל דאדרבה מחשבה דמינכרא פסל רחמנא, א מחשבה וואס איז obvious אז ס'זעט אויס אזוי ווי שקר, דאס האט די תורה זיכער גע'אסר'ט, אין other words ס'איז מער א סברה צו פסל'ן א מחשבה וואס די שקר איז obvious מ'זאל נישט זאגן אז מ'מעג טשעינדזשן זבחים און עובר זיין אויף דיני קרבנות ווי א זאך וואס איז נישט אזוי obvious, אויב אזוי איז נישט מסתבר אז רבי שמעון זאל מכשיר זיין א מנחה וואס מ'האט געמאכט די קמיצה מיט א שינוי השם, מחשבה פון שינוי השם, וועגן די ס'איז ניכר אז ער זאגט ליגנט. כרבא לא אמרי, רבה און רב אשי האבן נישט געוואלט זאגן אזוי ווי די תירוץ פון רבא אז די חילוק צווישן א מנחה וואס מ'האט געטון לשם מנחה אחרת צו א מנחה וואס מ'האט געטון לשם זבח, ווייל וזאת תורת לא משמע להו, ווייל לשיטתם איז נישטא קיין משמעות א פסוק פון וזאת תורת המנחה אז ס'מיינט איין תורה פאר אלע מנחות that they're all one family. כרב אשי לא אמרי, רבה און רבא האבן נישט געוואלט זאגן אזוי ווי רב אשי אז די חילוק צווישן א מנחה וואס מ'מאכט קמיצה לשם מרחשת צו א מנחה וואס מ'האט געמאכט לשם מנחת מרחשת משום קושיא דרב אחא בריה דרבא, וועגן די קשיא וואס רב אחא בריה דרבא האט געפרעגט פארוואס האט רבי שמעון מתיר געווען ביי א קומץ מנחה חריבה לשם בלילה, און רב אשי האט געענטפערט אז בלילה איז משמע א זאך וואס מ'מישט אויס, די אנדערע אמוראים didn't accept that ווייל די לשון בלילה איז אויך משמע by default א מנחה בלילה. פירט אויס די גמרא, מילתא דפשיטא ליה לרבה להאי גיסא לרבא להאי גיסא, די זאך וואס איז געווען פשוט פאר רבה אויף איין וועג, אז א מחשבה וואס מחשבה וואס איז ניכר כשקר איז נישט געשמאק צו פסל'ן לויט ר' שמעון, און לויט רבא פאר די אנדערע זייט א מחשבה וואס איז ניכר כשקר איז זיכער אז מען דארף פסל'ן, איז actually מיבעי ליה לרב הושעיא געווען א שאלה פאר רב הושעיא. בעי רב הושעיא, רב הושעיא האט געפרעגט א שאלה, אמרי לה, טייל האבן געזאגט נישט רב הושעיא האט געפרעגט די שאלה, נאר בעא מיניה רב הושעיא מרב אסי, א כהן וואס האט געמאכט קמיצה מנחה לשם זבח, ד' עמוד א', מה לי אמר רבי שמעון, וואס גייט רבי שמעון האלטן ביי די פאל? אין other words, ווען רבי שמעון האט מתיר געווען די ערשטע ברייתא, א מנחה וואס מ'האט געמאכט שלא לשמן, מיינט ער דווקא א מנחה וואס מ'האט געמאכט פאר א צווייטע מנחה, אדער אפילו א מנחה וואס מ'האט געטון לשם זבח פאר א בהמה? ווייל דאס איז א obvious שקר, ס'איז זייער obvious אז ער האט אינזין געהאט א מנחה לשם א בהמה, דאס איז ס'איז נישט שייך ס'זאל זיין. so ר' הושעיא איז מסביר אז די ספק איז תלוי אין די reasoning פון ר' שמעון. ער האט מתיר געווען א מנחת מחבת וואס מ'האט אינזין געהאט לשם מרחשת, טעמא, די reason ר' שמעון וואס ער האט עס מתיר געווען משום מחשבה דמינכרא, ווייל ס'איז א obvious מחשבה, ס'איז זייער קלאר וואס ער טוט דא, ס'איז זייער obvious וואס ער טוט, א obvious מחשבה גייט נישט, לא פסל וואלט ער נישט גע'פסל'ט, אבער והא די מנחה וואס מ'האט געמאכט לשם זבח מחשבה דמינכרא it's so clear גייט ר' שמעון יא מכשיר זיין די מנחה. או דילמא אדער קען זיין טעמא דר' שמעון משום דכתיב וזאת תורת המנחה איז משמע ס'איז איין rule פאר אלע מנחות איז גייט מען יא פסל'ן טאמער מ'האט עס געטון לשם זבח because that's not included אין די מנחות שטייט אין די תורה וזאת תורת המנחה וזבח לא כתיב. אמר ליה רב אסי זאגט רב הושעיא, כלום הגענו לסוף דעתו של רבי שמעון, אונז ווייסן מיר נישט פונקטליך וואס רבי שמעון'ס סברה איז געווען, אויב אזוי קען מען אונז נישט פסק'נען אין די שאלה. רבי שמעון איז זיך סותר אין די ברייתא. יעצט ווייס נישט אויב די reason איז וועגן די מנחה ווערט נפגע מיט א מחשבה שלא לשמה אדער נישט, און היות אונז ווייסן נישט וויאזוי צו פארענטפערן די סתירה, קענען אונז נישט מכריע זיין וואס וועט זיין ווען ער האט געמאכט קמיצה ביי א מנחה לשם זבח. זאגט די גמרא כרבה לא משני ליה, מען וויל נישט ענטפערן די סתירה אזוי ווי רבה אז כאן בשינוי קודש כאן בשינוי בעלים, משום קושיא דאביי וועגן די קשיא פון אביי וואס אונז האבן געהאט דף ב' עמוד ב', ער האט געפרעגט וויאזוי קען מען מחלק זיין צווישן שינוי קודש און שינוי בעלים היות די תורה האט צוגעגליכן מנחות צו זבחים. כרבא אז דא רעדט זיך ביי א קומץ לשם מנחה און דא רעדט זיך וועגן א קומץ לשם מנחה לשם זבח, לא משני ליה האבן זיי נישט געוואלט ענטפערן משום קושיא פון זאת תורת החטאת וואס לויט רבא לערנט מען ארויס אז ס'דא איין תורה פאר אלע חטאות. כרב אשי אז דא רעדט זיך וועגן א קומץ מחבת לשם מרחשת, דא רעדט זיך וועגן א מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת לא משנה ליה, האבן זיי נישט געוואלט ענטפערן, פארוואס נישט? משום קושיא דרב אחא בריה דרבא וועגן די קשיא פון רב אחא בריה דרבא, פארוואס האט רבי שמעון מתיר געווען ביי א קומץ חריבה לשם בלילה? היות רבי שמעון'ס שיטה איז נישט קלאר געווארן צו רב אסי, האט ער נישט געקענט מכריע זיין וויאזוי גייט רבי שמעון פסק'נען ביי א פאל ווי ער האט געמאכט די מנחה לשם זבח. די פרשה האבן מיר שוין דערמאנט איינמאל, הי' אהרן ומשה, רשי, די famous רשי זאגט, אמאל שטייט ערשט אהרן, אמאל שטייט ערשט משה, ללמדך, צו ווייזן אז, שקולין הן, צו ווייזן אז זענען ביידע גלייך, משה און אהרן זענען געווען equal. האבן מיר שוין געפרעגט, אויב אזוי פארוואס האט די אייבערשטער זיך אזוי פאר'עקשנ'ט דווקא משה רבינו זאל זיין דער מנהיג ישראל, אויב ביידע זענען גלייך, זאל משה, זאל אהרן זיין דער מנהיג, און טאמער נישט, האסטו א ראיה לכאורה אז משה איז געווען גרעסער, פארוואס זאגט רשי זענען ביידע גלייך? זאגט ר' משה פיינשטיין אין דרש משה, די תורה האט אונז געלערנט א מורא'דיגע מוסר, ס'איז זיכער אהרן איז נישט געווען אזוי גרויס ווי משה רבינו, נאר וואס דען, אהרן האט געטשעקט יעדע box on די ליסט, ער האט אנגעפילט זיין תפקיד אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער האט געטון אלעס בשלימות, ווען איינער איז ממלא זיין תפקיד וואס ער דארף טון, וואס מ'האט אים אהער געשיקט צו טון, איז ער די זעלבע מדריגה אזוי ווי די גרעסטע צדיק וואס טוט זיין תפקיד, ווייל ס'נישטא קיין נפקא מינה, ראובן האט באקומען זיין תפקיד, he checked all the boxes, דער צדיק האט באקומען זיין תפקיד, he checked all the boxes, אויב אזוי זענען זיי ביידע גלייך. דאס זאגט רשי, even though באמת איז אהרן און משה נישט געווען אויף די זעלבע מדריגה, אבער היות ער האט געארבעט און געטון אלעס וואס ער דארף טון, איז ער equal צו משה רבינו ממש, ווייל יעדער איינער דארף טון זיין תפקיד. אזוי ווי דער רבי רבי זישע פלעגט זאגן, מ'גייט מיך נישט שמייסן פארוואס איך בין נישט געווען אזוי ווי מיין ברודער דער רבי אלימלך, נאר וואס דען, פארוואס האב איך נישט אנגעפילט מיין תפקיד וואס איך דארף טון, וואס איך זישע דארף טון, פארוואס בין איך נישט געווען דער שלימות'דיגער זישע, און יעדער איינער דארף טראכטן וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט, וואס איז מיין תפקיד, וואס קען איך אויפטון. דער קאסובער רבי שליט"א אין בארא פארק האט דערציילט אז בשעת זיין טאטע'ס לוויה האט ער זיך אויסגעדרייט צו אפאר אנשים חשובים פון די קהילה און האט זיי געפרעגט ווי קען מען אנפילן די גרויסע שיך, האט זיך א קלוגע איד דארטן אנגערופן, אין הכי נמי, מען קען נישט, אבער מען דארף נישט. דו האסט דיין אייגענע שיך אנצופילן, דיין דזשאב איז צו טון דיין תפקיד, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל טאקע קענען טון אונזער תפקיד, מען זאל משלים זיין אונזער תפקיד, מען זאל זיין צדיקים גמורים, thank you for listening, have a wonderful day.